Yeah. Naka lebitso ke Sebata. Yeah. Ugampange. Now ugampanga. Yo bona maobana ngwana o la tšhisang wa dikhefe dikanadi a bona letso wa bona hala wa tlhapisisa makeup se ngolo a sesanyana ke re ai ke gone go kenye tšhelete ngwa ga se batla wa ntlatsa o tšhošo le jo ke re baby wa di bona le pisana tsaka di a suna yana ha monate jwang ene ka re ke jala ha busang le tswang ka fridging ya re jisa tšhelete matlotlo ke seso sa le botšhamanyana ba ka banjesa ai go bana go kenye tšhelete ngwana Mpha o Mpha ha re le babedi fela bai o Mpha beding ba rona fela bai ya o Mpha Sebata ngwanaka ke na le wena